Nkhondo zina timaziluza chifukwa chakulankhulalankhula, timalankhulalankhula chifukwa chakusowa mzidziwitso. Mzimu wa chidziwitso amatilankhulitsa: mwana wanga, izi uzimvetsetse. Aliyense wa mufumu wa Mulungu amenera kumana ndi izi. Mzimu wa chidziwitso, mzimu wa chidziwitso. Pa mzimu wa chidziwitso sumangolankhula zilizonse, umachita edit zoti ulankhule, umasankha zoti zituluke mkamwa mwako. Ndi mzimu wa chidziwitso sukhumudwa, sukhumudwa. Ndiye tikhala tikuona pa masiku amenewa kufunika kwambiri kwa kukhala ndi mzimu wa chidziwitso. Koma tu mzimu wa chidziwitso samangoperekedwa ulere. Pali china chake choyenera kuti chichitike kaye mkati mwa munthu, ndiko kulandira Mbuye Yesu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wako. Pamenepo Mzimu Woyera amayamba kudzapereka mphatso, mphatso, mphatso. Mzanga, sizimangobwera. Choyambirira ndi kulandira Mbuye Yesu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wako. Potero umapangitsa kuti Mzimu Woyera atumidwe pa moyo wako ndi kuyamba kupatsa mphatso. Mphatso ine imene amakupatsa mdzanja lako la ku dziko la uzimu ndiye mzimu wa chidziwitso. Okondedwa omvera, tiye tipemphere. Mulungu wathu, tabweranso ife ana anu, kubwera konse kuti usaka nkhope yanu. Tili ku dziko lapansi ife tinamva kuti, Ambuye, munthu sadzapeza moyo, sangakhale ndi moyo ndi mkate wokha ndi chakudya chokha monga mwathupi, koma ndi mawu onse otuluka mkamwa mwathu. Kubwerako, Ambuye, pamaso panu tikufuna moyo, chakudya chimene chimapereka moyo. Ndiye chifukwa chake, Mfumu, tabwera pamaso panu, tilankhule ife timva, mu dzina la Mbuye wathu Yesu Khristu, amen. Okondedwa omvera, leronso tikhala tikuona mutu wonena kuti mzimu wa chidziwitso, umene ukuchokera ku buku la Yoswa chapter 9. Yoswa chapter 9, Bible lifotokoza kuti Yoswa anyengedwa ndi Agibiyoni napangana nawo. Yoswa anyengedwa ndi Agibiyoni napangana nawo. Verse 1: Ndipo kunali pakumva ichi mafumu onse atsidya ilo la Yorodani, kumapiri ndi kuchidikha ndi kumadoko onse a nyanja yayikulu, pa mtunji pa Lebanoni, Ahiti ndi Amori, Akanani ndi Aperizi, Ahivi ndi Ayebusi, anasonkhana kuponyana ndi Yoswa ndi Israeli ndi mtima umodzi. Koma pamene nzika za Gibiyoni zinamva zimene Yoswa adachitira Yeriko ndi Ai, zinachita monchenjerera, nizimuka, nizioneka ngati mithenga, nizitenga matumba akale pa abulu wawo, ndi matumba a vinyo akale ndi ong'ambika ndi omangamanga, ndi nsapato zakale zazigamba pa mapazi awo, nizivala nsanza, ndi mikate yonse ya kamba wawo inali yowuma ndi yoyanga nkhungu. Ndipo zinamuka kwa Yoswa ku misasa ku Giligala, niziti kwa iye ndi kwa amuna a Israeli: Tachokera dziko lakutali, chifukwa chake mupangane nafe. Tamvetserani, mzimu wa chidziwitso pa Yoswa ukati wasowa, ngakhale wachita zamphamvu, tamvetserani, ngakhale wachita zamphamvu mbuyomu, koma ngati mzimu wa chidziwitso ungasowe, Yoswa akhoza kutha udyo. Mzanga, ulendo wa Chikhristu sikungolalikira anthu okha ayi, sikungopemphera kokha ayi, sikungoyimba nyimbo kokha ayi, koma kudzamaliza bwino, kudzamaliza bwino. Anthu ambiri ku dziko amayamba bwino kwambiri, kaya mpingo, kaya pasukulu, kaya mzandale, kaya nzotani, kaya ndi maganyu, kaya ndi zintchito mwathumu. Anthu ambiri amayamba bwino mokhulupirika ndipo amachita mwachiyembekezo choti akhoza bwino kwambiri akamatha chaka chimodzi kuchoka pa tsiku limene ayamba. Koma nkhani yayikulu, mzanga, imavuta pakumaliza. Now, Chikhristu sikungoyamba kokhala. Chikhristu ndiye kuyamba, kuyenda komanso kamaliza. Kaya wandimvetsa, mzanga? Kuyamba Chikhristucho, kuyenda mchikhristumo, komanso kumaliza chikhristumo, imeneyi ndi ntchito yake, ndi udindo wake wa munthu Khristuyo. Aonetsetse kuti wayamba, aonetsetse kuti akuyenda, aonetsetsenso kuti wamaliza, chifukwa Chikhristu kuti kalandire mphotho zikuchokera kolandira Ambuye Yesu kuyamba ulendo wa Chikhristu. Now, mphotho sikaperekedwa ngati ine sindayambe nawo liwiro la Chikhristu. Mu liwiro lililonse simukhala wofuwofu. Ndichenjeze, mu liwiro lililonse ukadzamva kuti awa ndi othamanga, awina mendulo, sizitanthauza kuti munali wofuwofu. Pali nyengo ina imakhala yowapweteka kwambiri. Udzangane ma training, ukapeza kuti akudzizunza kwambiri, koma akudzizunza chifukwa cha mpikisano umene iwo ayembekezera. Liwiro lililonse, mpikisano uliwonse sukhala wawofuwofu. Ndiye tamvetsera, nokondedwa omvera, Yoswa anachita zamphamvu zambiri. Yoswa ndi mphongo, Yoswa ndi mwamuna, Yoswa amadziwa nkhondo. Yoswa sanadzisankhe yekha, alipo ena amene anamulowetsa mu ufumuwo, mu utsogolerimo. Ndiye Mulungu amene ananena kuti, "Poti Mose mtumiki wanga wafa, iweyo Yoswa ukhaleno wamphamvu, nulimbike mtima, udzatsogolera anthu awa kukalowa nawo ku Kanani." Ndi ntchito imene Yoswa atayigwire, ndi ntchito imene Yoswa akulandira. Akulandira ntchito litakhala lero, akulandira utumiki, akulandira utsogoleri, koma sizikhala zophweka. Ndichenjeze, ndilangize, ndilimbikitse aYoswa nonse: uYoswa, utsogoleri sukhala wophweka. Utsogoleri, kuyenda mawu a Mulungu, si wofuwofu yekhayekha. Wina asabwere ndi kungokuwuzani kuti zizingokhala bwino. Pali nyengo ina ya nkhondo, pali nyengo ina ya nkhondo. Ndiye Baibulo likuonetsera kuti Yoswa, ngakhale mu utsogoleri wake pakutsogolera Israeli, inaliponso nthawi ya nkhondo, ndipo mu nthawi ya nkhondo iye anagonjetsa zambiri. Timamva za kufumu ya Ai kumene Yoswa anadzionetsera kuti ndi wamphamvu, anachita zinthu. Koma tamvetserani, lero Baibulo lunena kuti ena atamva Gibiyoni zimene Yoswa anachita, zimene Yoswa anapanga, zimene Yoswa adachitira Yeriko ndi Ai, zinachita monchenjerera nzika za Gibiyoni. Tusowa chati? Mzimu wachidziwitso. Tamvetserani abusa, pamene mulalikira uthenga wabwino, Mulungu akhoza kutituma, amatituma ndipo adzatituma. Koma nkhani yakukhala ndi mzimu wachidziwitso ndi nkhani yoti iniyo ndi Mulungu pakhale ubale wabwino. Yoswa ndi mtsogoleri, ansankha, anenera mmene asankhamo, ampatse chilichonse adziyenda nacho. Koma mu ufumu wa Mulungu sizikhala choncho. Kudziko kuno ndikangokhala MP, ndiye kuti pali kuthekera koti pali zinthu zina zimene zitabwere chifukwa cha MP wo. Ndikangokhala nduna, ndiye kuti pali zinthu zina zimene zitandipeze chifukwa cha undunawo, zauleretu msanga. Ndikangokhala purezidenti, ndiye kuti pali zinthu zina zitambobwera ku moyo wanga chifukwa cha upurezidentiwo, koma zaulere. Koma mu ufumu wa Mulungu, msanga, pali zinthu zina zimabwera chifukwa cha chiyanjano cha ine ndi Mulunguyo, kupatula kuti anandituma, kupatula kuti anandiyitana, kupatula kuti wandisankha, wandidzodza. Koma pali zinthu zina zimene zimakhala zikumabwera pa moyo wanga chifukwa cha chiyanjano chabwino cha daily pakati pa ine ndi Mulunguyo. Ndikasiyana naye Mulungu, sawerenga kuti anandichotsa kutali. Ndikasiyana naye Mulungu, sawerenga kuti anandiyitanira kuchokera kutali. Ndikasiyana naye Mulungu, sawerenga, sachita kaso kuti kumene ndachokera nkutali. Apa ndipo wawa, apa ndipo kutika, apa ndipo sautsa. Amatikulitsa. Tamvetserani, Baibulo likuonetsera kuti Yoswa ngakhale anachita zamphamvu, anapha mfumu ya ku Ai, kudula mutu mfumu yeniyeni, koma Baibulo nena kuti ku chapter 9 nzika za Gibiyoni zinamva. Moti Yoswa akamachita nkhondo iliyonse apemphe kwa Mulungu mzimu wachidziwitso. Nkhondo ya uzimu imafuna mzimu wachidziwitso. Nkhondo ya uzimu ya busa, nkhondo ya uzimu ya Khristu ansanga imafuna mzimu wachidziwitso. Yoswa ngati sakhala ndi mzimu wachidziwitso, nkhondo zonse zimene wamenya mbuyo zikhala zopanda ntchito. Yoswa ngati sakhala ndi mzimu wachidziwitso, nkhondo zonse zimene wamenya mbuyo zisanduka zopanda ntchito. Nzika za ku Gibiyoni zinamva. Okondedwa omvera, mukamachita ntchito iliyonse yabwino yogwirira Mulungu wanu, mukamagwira ntchito ine iliyonse yabwino, utumiki wabwino wochitira Mulungu wanu, nzika za Gibiyoni amene akhoza kukhala adani anu amamva, amamva. Now, choti musamalitse, okondedwa omvera, nkuti pamene mukuyenda nkumachita ntchito ine iliyonse yabwino, mupemphere kwa Mulungu, Mulungu apereke mzimu wachidziwitso. Udzidziwa podutsa, udzidziwa zoti ulankhule, udzidziwa poti ukakhale, udzidziwa zoti udye, udzidziwa poti ulowere, udzidziwa zoti uchite. Mzimu wachidziwitso amathangatira monsemo. 6 zabwera nzika za ku Gibiyoni, zikubwera. Baibulo lachichewa lunena kuti zinachita monchenjerera, monchenjerera. Kukuchenjerera mzanga ndiye kuti zikufuna zikupusitse, zikufuna iweyo uoneke ngati ndi izozo, zisali izozo. Zinthu zochitikira moyo wako zizioneka ngati zofanana zimene ufuna, zisali zimenezo. Mwa njira ina izizi zachinyengo. Nzika za Gibiyoni zinamva zamphamvu koma sizikusamala. Mzimu wachidziwitso ukasowa, sizisamala kuti unapambana nkhondo zingati mmoyo. Mzimu wachidziwitso ukachomba pa moyo wako, Satana sasamala wagonjetsa adani angati, wamenya nkhondo zingati, walalikira mauthenga angati, wayima m'mabwalo angati. Sizisamala. Ziwanda sizisamala. Mzimu wachidziwitso umene umathangatira, ayi, uyu si Mulungu. Anthu atamanena, "Amene ndiye Mulungu," iwe mzimu wachidziwitso wako amakuza, "Ayi, si Mulungu." Umakhala wamakani, umakhala wamakani. Ndiye papanena kuti zinachita monchenjerera, ndiye zinapita kwa Yoswa ngati mithenga, nizioneka ngati mithenga, zioneka ngati ma angels, kuoneka ngati atumidwa Mulungu, kuoneka ngati ndi anthu amene sadani awo, kuoneka ngati oyera, kuoneka ngati olungama. Kodi zimenezi si zimene zikuchitika? Kodi mumadziwa bwanji kuti uyu ndi olungama? Kodi mungazindikire bwanji kuti uyu sali mu chimene ndili, angofuna kudzanditha mphamvu, angofuna kudzamwa mphamvu zanga? Kudziko kumene tikutumikira Mulungu kuno kuli zinthu zambiri zimene zinagwetsa ena zinakali moyo, ngatumpanaka zinakali moyo. Na ukapanda kusamala ukonza umamva ngati unakalimwa kale utatha. Mzimu wachidziwitso akasowa, anthu ena amadzalumikizika ku moyo wako ngati auzimu, asala auzimu. Anthu ena amadzipanga kukhala abwenzi a moyo wako ngati abwenzi, asala abwenzi. Mzimu wachidziwitso akuthandize mzanga, ukhoza kuona kuti ndi mzimu wachidziwitso ukhoza kukhala ndi abwenzi ochepa. Iweyo vuto lake mzanga ukukana mzimu wachidziwitso. Mzimu wachidziwitso umakonza kukukaniza ngakhale ena atadzakuwuza ngati uli mbusa, "Tiyeni mukajoine Pastors Fraternal," koma chifukwa cha mzimu wachidziwitso ngati Pastors Fraternal imeneyo ikhoza kukayamwa mphamvu zako za uzimu. Ngakhale ena wonse akuchita, koma yokhayo ngati itayamwe mphamvu zako, mzimu wachidziwitsoyo amakuza ayi, ayi. Kwa anthu omvera chisoni, ofunika ndichowine uchitira anthu, kuchitira abusa anzanga kumagulu, makamaka amayi. Kuli magulu amene akuyamwa mphamvu za uzimu. Magulu onga bwino, makondo mugula. Magulu onga bwino, mukhala mmabizinesi, mupeza ndalama. Koma ndiumati magulu ena amayamwa mphamvu za uzimu, nde mzimu wachidziwitso amenera alankhule. Ngakhale kuti makondo ndikuwafunadi, ngakhale kuti chisangalalo ndikuchifunadi, ngakhale kuti izizi ndikuzifunadi, koma chimene ndiwopetsa ine ndi mphamvu za uzimu zitha, ndiyamwidwa. Ndiye umaoneka ngati wopepera, umaoneka ngati wotsalira, umaoneka ngati savage, umaoneka ngati bulutu, koma ukudziwa chimene ukuchita. Msanga mzimu wachidziwitso akasowa, utha, utha. Mtumiki mzanga, mzimu wachidziwitso akasowa, utha. Dziko lino limayamwa anthu, limapopa anthu, kwapopa munthu amene anali ndi mpweya mu mchumbu chake, ndikupopa, ndikupha. Kodi umadziwa kuti upope chubu chimafunika ukapeza pampu? Umadziwa zimenezo? Ukapeze mpweya, mpweyawo siupeza mopheka. Ikakhala galimoto, ndekuti apite ku filling station akapeze mpweya. Akamvanso kuti filling station ino ilibe mpweya, ndekuti avutika, ayenda opanda mpweya wokwanira mpaka akapeze mpweya. Kupeza mpweya ndi ntchito. Koma kodi umadziwa kuti waya, msomali, minga ikhoza kuchotsa mpweya mosayembekezera ukafika ku filling station? Umazidziwa zimenezo? Ndaonapo anthu njinga akukapopa, akukagula pampu nkupopa, koma waya, minga kaya msomali zikati zabaya, sasowaso tenga pampu, chifukwa chabayacho chimakhoza kumaliza mpweyawo nthawi yochepa kusiyana ndi nthawi imene atenga yoti akapeze mpweyawo. Kuchotseredwa mphamvu, kuyamwidwa, kupopedwa nkosavuta. Pakhoza kupopa paliponse, chilichonse chikhoza kupopa. Chimene chimabweretsa mpweya ndi pampu, koma chimene chikhoza kutulutsa mpweyawo ndi chilichonse, mzanga, chosongoka, chilichonse, chilichonse. Sipokosi imene imakhoza kuchotsa mpweya mutayala la njinga, sipoko kati kumpanaka. Ndiye tikufuna kuti usamalitse, mzanga, mpweya umene uli nawo woyendera ku nkhani ya uzimu ndi wodula kwambiri, chifukwa Ambuye Yesu, Baibulo limanena kuti anapumira mpweya ophunzirawo. It was like a pump, pampu imene amapumira mpweya, amayika kuti mpweya wa ku dziko la uzimu, tayala la ku dziko la uzimu lizikwanitsa gudumu, lizikwanitsa kuyendabe mtunda wautali. Koma zopopa mpweya nzambiri. Mavuto amapopa mpweya, matenda amapopa mpweya. Matenda akakhalitsa nthawi yayitali, ndaona ine, ndamva ine, akupopa mpweya, akupopa mpweya. Kuno ndingufa, kuno ndingufa. Chifukwa chani afuna akufa? Matenda apopa mpweya. Tamvetserani, nzika za ku Gibiyoni zinapeza njira kuti mpweya umene upangitsa Yoswa aziyenda moyo wauzimu wautsogoleri aupope. Ndiye mzanga, ukhale ku dziko kumeneko kumene anthu amapopedwa mpweya, zokuyamwa iweyo kuti uyamwidwe, uchoke pamene ulipo, pa chimene Mulungu anakuyikira, zoti zikuchotse zambirimbiri, zambiri. Zina zimene zingakuchotse, zingakuyamwe, zingakupope, zooneka kuti kumaso kwa anthu zobweretsa ndalama, m'maso mwa anthu zokupatsa ulemu, m'maso mwa anthu zoti anthu akupatsa mpando wabwino woti ukhale, koma zimapopa mpweya, zimayamwa munthu. Samatha. Tikamanena ife makanukho, tikamanena ife makanukho, Yoswa ngakhale Mulungu wamuyitana, Yoswa ngakhale Mulungu akumgwiritsa ntchito, koma asamaganize mu mtima mwake kuti Satana ali chete, Satana sanakhaletu, Satana apanga mapulani. Abusa inu, abusa inu, abusa inu. Sisi sisi zinapita munchencherero, nizioneka ngati mithenga. Ndipo panena kuti nizitenga matumba akale pa bulu wawo, ndi matumba a vinyo akale ndi ong'ambika ndi omang'ambanga, ndi nsapato zakale zozigamba pa mapazi awo, nizivala nsanza, ndi mikate yonse yakamba wawo inali yowuma ndi yoyanga nkhuku. Taona ni pulani yofuna kukapopera Yoswa. Yoswa ampope, athe mphamvu, athe mphamvu. Phindu nchiyani akampopa Yoswa? Phindu nchiyani Yoswa akamuyamwa? Phindu nchiyani akagwetsa Yoswa? Safuna papezeke Yoswa. Okondedwa omvera, okondedwa omvera, Chikhirisitu nthawi yotini yomudyerere, nthawi yotini yomukhale pansi, mumasule malamba, mukhale pansi, mupumeko, sinakwane. Satana samatinamize ndimautenga kugayena woti zathu zili bwino, zathu sizinakhale bwino, sichinaoneke chimene tidzakhala. Koma tudziwa akamabwera iyeyo, akamabwera iyeyo, tidzakhala monga mmene iyali. Mphamvu zilizonse, munthu akakhala ndi nyonga zauzimu, asamaganize kuti Satana amakondwa, asamaganize kuti Satana amanjoya. Satana amapeza njira, ampope mpweya, ampope mpweya. Sisi taona ni pulani, taiona ni pulani. Okondedwa omvera, mmene akuonekeramu, atamakuwuzani kuti achoka kutali, iliyo mukhulupirira, koma nsima yayanga nkhungu achite yopanga pulani. Mzimu wachidziwitso afunika, mzimu wachidziwitso akufunika popeza banja. Ufunse kwa Mulungu akupatse mphatso ina imene mzimu ena amapereka kwa ulere, ndi mzimu wachidziwitso. Wopa ungadzakwatiwe ndi wotere. Nzika ya Gibiyoni, nzika ya Gibiyoni sikupezeka kwa Yoswa kokha, lelonso ikozobwera pa tchalichi, nkuoneka ngati membala, nkuoneka ngati ndi abusa, nkuoneka ngati ndi mneneri, afuna kukuyamwa mpweya. Ndiye ndi Chikhristu chathu chopanda mawu a Mulunguchi, ndi Chikhristu chathu chopanda Baibulochi, ndi Chikhristu chathu chopanda chidziwitsochi, chosakhala nthawi yabwino yopempherachi, choti wotipempherera ndi ena, ife timangolandira. Chimenechichi ichichi cha masiku anochi, cha hybrid ichi, chitipha, chitipha. Tikamanena makanukho, tikamanena lero makanukho, tikamanena izi makanukho, zikakhala sidzinagwe, umakhala ndi mwayi waukulu wochita makani, zikakhala sidzinakugwere. Koma ena amene amachenjeza amakhala kuti anazionapo, ndiye safuna ena zagwere. Zili ngati galimoto ikakuyimbira hutala, ndiye kuti ufuna kuti iweyo usafe, chifukwa ena galimoto inawapha. Galimoto simenya pang'ono, sigunda pang'ono. Akudzakuyimbira hutala, usadzakalipire atangodutsa, akukonda, chifukwa ena anafa chifukwa cha galimoto. Moti mwa njira ino nena kuthokoza bwana, zikomo kwambiri adalaiva, zikomo kwambiri mwandiyimbira hutala, mmandikonda. Ngati pali wina amandikonda madziko pano ndinu, simufuna ndzafe, simufuna ndzafe. Tikamanena izi makanokho, zinachita monchenjerera, moti zitafika zikuoneka ngati zachoka kutali. Yembekeza tiwerenge. Ndipo zinamuka kwa Yoswa ku misasa ku Giligala, tachokera niziti kwa iye ndi kwa amuna a Israeli, tachokera dziko lakutali. Chifukwa chake mupangane nafe. Ndipo amuna a Israeli anati kwa Ahivi, kapena muli nkukhala pakati pa ife, ndipo tipanganenji ndi inu? Koma anati kwa Yoswa, ndife akapolo wanu. Pamenepo Yoswa anati kwa iwo, ndinu ayani, ndipo mufuma kuti? Ndipo anati kwa iye, akapolo anu afumira dziko lakutalitali, chifukwa cha dzina la Yehova Mulungu wanu, pakuti tidamva mbiri yake ndi zonse anachita mu Igupto, ndi zonse anachitira mafumu awiri a Amori okhala tsidya lija la Yorodani, Sihoni mfumu ya ku Hesiboni ndi Ogi mfumu ya ku Basani okhala ku Asitaroti. Ndipo akulu athu ndi nzika zonse za mdziko mwathu zidanena nafe ndi kuti, mutenge mdzanja lanu ukambo wa paulendo, kakomane nawoni, nimunene nawo, ndife akapolo wanu, ndipo tsopano mupangane nafe. Mkate wathu uwu tinadzitengera kamba nyumba zathu ukali wa moto tsiku lotuluka ife kudza kwanu kuno, koma tsopano taonani uli wowuma ndi woyanga nkhungu. Ndipo matumba a vinyo awa tinawadzaza akale atsopano, ndipo taonani ang'ambika, ndi malaya athu awa ndi nsapato zathu zatha chifukwa cha ulendo wochokera kutali ndithu. Mmene zonse palibe choona, chabodza. Koma ziswekera Yoswa ngati akupembedza Mulungu wa ineyu, ngati akupembedza Yehova wandiumbayu, ngati akupembedza Yehova wake uyu amene ndimdziwa, amene akakondwa amakhoza kupangitsa dzuwa lija lisayendenso, nthawi isasunthe, mwezi uja usayendenso, nthawi isasunthe, china chilichonse kuchita pa stand still. Ngati Yoswa apembedza Mulungu ameneyu, tionera pamenepa, chifukwa mzimu wachidziwitso umakafutukula zinthu zimene anthu achita bodza nkukuwuza kuti akunama. Mawa musandisiye. Anthu fe tikufunika mzimu wachidziwitso kuti tipambane. Mawa musandisiye, tikhale limodzi, tione zimene Yoswa adachite, kufunikira kwa kukhala ndi mzimu wachidziwitso. Abusa, mukakhala ndi mzimu wachidziwitso mumadziwa mamembala amene muli nawo, mumadziwa kuti mukatumikire kuli malo ena Mulungu sakukulolani kupita, ngakhale kumeneko kuli kuthekera kwakukulu koti inu mukhoza kukapindula. Koma Mulungu pena mzimu wachidziwitso amanena, ayi mwana wanga, usapite. Mukamvera mukhalitsa. Ndimalize mawu amenewo. Mzimu wachidziwitso tikaumvera timakhala nthawi yayitali tutumikira Ambuye. Koma mukapupuluma, mukathamanga, mukachitana mtoletole, chagwambale ndiwo mutha. Ndipemphere. Atate, mu dzina la Mbuye wathu Yesu Khristu, zikomo chifukwa cha kulankhula kwanu. Mulole, muvomereze tikhale nawo mzimu wachidziwitso kuti tikhoza kupambana ndi kuyenda mtundu wautali tikuyenda bendini. Mu dzina la Yesu Khristu apemphera, amen. Amen. Amenewo anali abusa Alex Sambani kugawana nafe uthenga wakuti mzimu wachidziwitso mpulogalamu yathu ya lero ya Nkhomaliro ya Mawu. Ndiye ngati muli ndi ndemanga komanso uthenga okhudzana ndi zimene mwamva pulogalamu yathu ya lero ya Nkhomaliro ya Mawu, mukhoza kutitumizira SMS ku 083 500 222, 083 500 222. Pulogalamu inanso ya Nkhomaliro ya Mawu idzakhale ikufikani mawa masana nthawi ija ya 12 koloko pompano pa TWR. Ndiye bwanji mutadzakhalanso pomwepo. Ine Blessings Mpando, ndakondwa kwambiri kuti nalinso limodzi mpulogalamu imene ya Nkhomaliro ya Mawu. Bwanji kumaliza kwake timalize ndi nyimbo kuchokera kwa Alan Chilwa imene mutu wake akuti Mzimu Wakuyera. Tell. Tinatsalira. Mzimu wachidziwitso akuyenera atithangatire ulendo wa Chikhristu. Pa ulendo wa Chikhristu, nkhondo ikabwera, chidziwitso amakudziwitsa.